Bu ön tarafı zaten biliyorsun abi. Şu ortada var. Orta ayaklarda var. Bak patlatmış hep buraları. Zaten dikkatli bakarsan görürsün. Şu arka taraflarda biraz eğrilikler var. Şuralarda. Onları düzelteceğiz. Arka kapak kısmında çok az bir şey var. Adam müsait mi? Muhammed söyle. Haklarda mı yana söyleyeceğiz? Buralarda eğrilikleri kopmuş. Kaç burada? İşte böyle abi.